Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Amen. Dihita na hinaholongan ni debata, hata ni debata marhite-hite partang at taon nagabi bohal ni ngolu, bohal li partod diyon, nang ganup nasa kapangatusion. Imana tersurat di Markus bidu 10 ayat 46 rodi ayat 52. Markus bidu 10 ayat 46 rodi 52. Tajaha margati sorin songono mahatana. Dungi di bongo tidak sida mahuta Jeriko. Jadi di naruar ibana sia Jeriko raposisianna dohot halak natorop. Adong mahudul di si di pinggul ni dalani. Sahalak si panehenehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Lado mamisang ibana asasip nian. Alai lam diguguru majauhon. Ali anak ni si Daud. Asi maroham diau. Jadi sunan Yesus doa. Johamu paikara. Dari Johamu begini. Johamu paikara. Osmaram. Maho. Jodoh. Jadi hatok maibana hehe. Lahomad dapot to Jesus. Laos tading do anggo ulusna. Dungi didok Jesus matu ibana. Lahomaho. Di panguluha porsiau midoho. Jalamamitor marnida mamatana. Laos dihutum ma Jesus di sidalanan nai ido sahatna. Horas madihita saluhutna. Ia topik ni jami tahun songoninang topik ni mingguta nasa minggon. Didok guru di debatado saluhutna. Amanginang gudang dohala marsakap. Gudang dohala marsita-sita. Laos gudang do organisasi bangso nang saluhut na ganup nasa akka na adong di Portibion marpakirimon. Makana adong ma di istilahot di bahasa Indonesia visi. Jala negara dia na puna visi. Jala ise nalahomat dapot to PCI di dokma visioner. Lao sudedo na yung madapot to ni. Songoni nakita ganup marsada-sada. Laboro disukud di hita manginang. Ahado na pinarsita ni rohatan waeng. Tu dirita sa diri. Tu keluarga tak. Tudak danak rabolo tatangyak kon nasida disi tarida mai nang digadup nasapar niulata sipatadang kapikiran roda danak madok bapa oma naing duga bedok terdianau nasadanai madok naing gabi mentriau nuang Bubereng puang songon nai lantiki. Naing dunia nau presiden songo si Prabowo na baru dilantiki. Amanginang molo dipikiri wado naing tolap pudo naing patupahon si songoni. Tarbahenau do boido muba boido saut boido jadi sipata sudia kana nalahota dapoton
manang didok cita-cita na laho sahat nian diganup nasahita doho keluarga naing do dapot. Alai lam nirimangan tang tarbahenau. Lam pinikiran dang tuk. Lam nigugohon lam luja. Damang dainang lahinaholongan. Adong masahalak na marguar si Bartimeus, anak ni si Timeus. Ate. Sahalak na mapitung na somarnida si malolong na. Nung nga dibigay ba na taringot to Jesus, barita do dibigay mana. Barita na dibaritahon, taringot Jesus na boy patupa na suboy patupaon ni Jolma. Jesus na boy patupahon na suboy pinikiran ni Jolma. Ibana patupahon ganup nasa halongangan. Naong marujung bolu, boy mulak mangun. Naso marnida, boy gabi marnida. Napapang boy gabi mardalan. Sahit taunon songoni, boy gabi malum. Damang dainang nahinaholongan. Alay songod dia do cara nasida. Aha do na pinatupana. Rasu dia do hita makirim. Buluboy niyan. Mucak maaw siyan ganup nasa akahamaolo non. Mucak mau siyan saluhut na binahen ni hasusaan. Boy alani parsahiton. Boy alani ganup nasa si pikiron. Dia kanarikot. Alay songod dia do carata. Amang inang kudang do na marangan-angan. Marang-arangan songon angan-angan ni parsedor. Kan? Martiga-tiga ma parsedoro. Dina martiga-tiga o ni bana. Topek mata dok maju di julu ni sikola. Baru masuk do pe sikola ngasaha ibane sikola. Ujung nama rangan-angan maiman. Dina marangan-angan o gajang manganangan na. Mololakuan no sedorku. Habis sudah bersepeda do nuai ngau sugu hutu hormat sepeda motor inna mana alina dia masih pilih tok kuate inna saya dipikiri bana na dia masih pilih ton dina marangan-anganon pagajak ku angan-angan na ujungnya terpudum di mana sernep ate alai saha doangan nangan nau mu baga benipi ate mu bertong gabe ni jina marni piau ni bana mate takola sepeda motor na dapot manur mobil na mau inna mana asaboy bertiga-tiga sedor mar pakai mobil inna mana lawi mana tu showroom dini pinau ate lawi mana tu showroom naing pendanda tanganan nama itur makuling loceng sikola dungo may mana ate ujung na siyal maperasa na daga ulan ni pido ate alay muruk may bana tu parsikolaon paguguhudo lo ceng miso gatin na mana ala ni ho sudah tau manor mobilin na mana damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus angan-angan na may jalani pina may ate damang dainang na hinaholongan alay bolo berguru hita tu si Bartimeus parjolo ditangiho ni bana do baritai jala dapok do porsei bana makana rikot si tutu do ganup hita manangihon hatani debata si pareota pesai do manangihon si pareota alay sai do holas songoni
Porsea do ibana alai diulahun ibana. Adong pakirimon na. Sarupa do tita sudi do dong pakirimon. Pakirimon ni si Bartimeus naing ni aboy mernida ibana. Diboto ibana do Jesus naing ro. Pitor di lulu ibana do inganan na dinggan. Asaboy niya dilao si Jesus ibana. Jalaboy siya suaranai, tangi Jesus di suarana. Posisi na strategisma dilului bana. Amanginang ikut dilului do Tuhani, jala tu Tuhani do pangalu-aluan. Dan tarbain di jolma pamalupon nama pitung. Ate, dan tarbain di jolmai. Tarbahit tado ganup nasa kadinalahu pamalupon ganup nasa ragam niya kapar sahitota. Dan tarbait pa. Gudang. Naso tarula hita. Naso hapikiro kita. Alai dituhani. Ate. Dituhani boy dusudi. Songoni masih Bartimeus. Ate. Mananga hape nagabe si pangabati. Na parjolo may lado mamisang ibana asasip niyan. Saya digora ibana Tuhan Yesuson. Asa ditangihon niyan ibana. Kali gudang do halak mamisak, ulang gutur ho. Enak kan? Pasti otik. Merdala Jesus, angboy mana daw? Gudang do rahita songoni. Apola tu gereja. Eluja mahamu tu gereja. Ongkos habis, minyak habis, gugu habis, tiki habis. Asing go pilihan, HP per bulan pilihan do pilihan bulanan. Ay merhua hamu. Ujungna malas makan. Roma husip-husipi muse. Apola hau gabe Kristen. Ay luja mako pai Tuhan Yesus. Ay tong do tugul gata dipersilakon. Inna do. Songoni mana nange gabe habis ate. Amang inang lah hinaholongan. Adong museno namadok agak susah ngulum. Hape cita-cita puang nang gawe profesor ganup nasayana komu. Apa nang upasi kolau ni? Kari coba hari minggu. Asarongan dong. Gitu kan kari ju. Hape Roma geleng nakan iti rumah natoras naon. Ay bapak bedang tu gereja berarti dang perlu agama, dang perlu nadinggan, dang perlu nature, ini kan sekolah mageleng ngau ni pas sekolahon. Bapak nasi sekolah nuaing kuliah, kirim juang balubas, uang ruler, uang penggaris, ini kan kirim jo uang pulpen, uang pensil, uang ballpoint. Uang pena, bah, isi bah sudah. Pokoknya lekak mak, sudah goar, sarupa do, alak nate. Tamang day nang hinaholongan, hir huduk. Dinalahu mangulahon, nahumokop asadapok na pinarsitani roha. Dang salah. Alay sotung mucat siang ganup na sabona ni pasu-pasu. Sotung mucat siang ganup na sabona ni hatuaon. Ati, siad debatado harorona. Ala debatado na tukpatupahon mananga hape. Molotung pedang tarpatupahita manginang. Songos si Bartimeuson. Bohado carah kunian pasikolah hodak danakon. Bohado baheno kuasa boy sudah denggan. Molon yukur pikiran do roha do gugut tadang tolap. Om mati kida tadok tutuhani. Tuhan sa guru di homat. Alaya jari guru ya marhite-hite to dim mangulahon gadup na Salomoni roham. Para gugu ya patu paholi. Yang guau dodang tolap pumanangaha. Ale taulahon berusaha hita dinalaho patu pahuni. Ate damang dainang dang songon na medebu sian langitan ganup nasaka pasu-pasu ni Tuhan di daung. Tetak do berusaha. Nang pesoboy marnida si malolong ni si Bartimeus alay berusaha do ibana. Tangi do ibana di haroroni Tuhan Yesus
jala tangi do ibana muse dung ditogu-togu sisian ni Tuhan Yesus masih Bartimeus asa jono tu Yesus ala dido Yesus buam mai bana tu son ditor Roma sisianna disuruh Tuhan Yesus ditogu-togu masih Bartimeus jono matu Tuhan Yesus pitorolo do si Bartimeus dang majua dang gabiro sobong ni si Bartimeus ay mo lo berjudo Tuhani isom mau ipamalum inna kan tarong kusong ni agoda ay mo lo asido rohani Tuhani disom mau pola ro inna kan lo may tangyak ko nau sianan daksong ni ate damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ala ni nunga tatangi hon taringot tutuhatta Tuhan Yesus naboy jala tukpatupahon mananga hape ibana do debata ibana do Tuhani ibana do para sirohana sumuru dang si pangabati beha hurangat tamanginang unang gabita bati dirita makorhon gadda ni hahurangat dihita alai Roma hita tu ibana Roma hita di bagasa tangiang roh hita di bagasa pujian roh hita diganup na sa hapor siyaon taingot mak molo naing masa halongangat tu hita ahadido Tuhan Yesus hapor siyaon mido na pamalupoko atong tu si Bartimeus do sudena malum binahin ni Tuhan Yesus na gabi halongangan didok hapor siyaon mido na pamalupoko atong jumulu mahita Porsea di hatana jala tahanguluhon halongangan maribu haligad da si patupaon ni debata tupama hobar tulomo ni rohan